Alaikum, Garinga Silla, o da an terenka Antanti Buma. Anti thème numéro 1, Kebere Wagande lo Soninko naxa kammoxo. Kebere Wagande mani valeur ne. Kebere Wagande a sikiran ni maniya. Kebere Wagande man na ga démarrer Soninkara, nanti xa Kebere Waga. Kebere Wagande ke Garinge a temun ni hillo ay Soninkara. Soninkon ga giri na taxuranu ku tanmiro kabun dabari na li Tanje. Mama Dingare muku watini 1189. Yabo. Digame li moxo ɲani. Ti xose killen ni ɲoru, xose kille batten ni ɲoru, maɲumaxa yugun ni ɲoru, maɲumaxa yaxarun ni ɲoru, langan tonkon ni ɲoru, kamayi do ni tanmu do hillo. Ku Soninko a ɲi do me batten ŋa duna di a kotan ŋa. Jama jama dumben do xose kille battanan do Sandiki. Kusu ɲino doroko binni ronda na ɲino xamana Sandiki, a do doroko xulli ronda na xamana Sandiki. Kuɲi Soninkon do Sandiki cero do Sandiki tanja. Ta do hada xoro ku naxati. Wagadu ngaba. Garinge wori debe i goyi na debe ki i watini ti Kombi, Kombi heti debe yi. A kotan ŋa Soninko ɲi taxunu minna, o ɲi taxura gabe yayi. Capitale ɲino ŋa ni Gumbu Sale. Soninko ku ga taxu andi ga ti, yello gilli yere a ga diba, i ti ayi, xoronto ma yere kati Waga, wona Waga do. I ti Waga gana linŋo ta do Sina Gabo. Waga do Sina Gabo. Harsa Kembere Wagande ke noxon do wa konno nanti xa Kebere xadi Waga, wona ti Waga do Sina Gabo. Mamadu Dina ngari a da sallu hilliya dagando da soni, silaminu. Banan calle, a do sumu xaso ŋana kara, a salle. Sumu xaso la ɲana 20 do pito kabe, xo a ga ɲana 30, ken na la maxa xaso ŋana ŋariyani. A ga ma ŋari a ga na 30 timmandi, a ga nda ŋari 29, a siren. Ken na la ɲamaruɲa, tuwano nda kiya kota. A kota ŋo wa sikki do meyi. Nan daga me xumbane, nanti xa Kebere Waga. Wona ti Waga xa da do Sina Gabo. Arna Waga dan kondo koyi. Anda ɲa kame onda salli do me bane halle ga hena taxunu maxa kahu na jala bire loyi. Garinge Silla kota ŋa Soninkon duwa ŋa me da. A koni nanti ka anta silamin kitten di ti ke duwa ga he. A kota ŋa Soninko ɲi duwa ŋa me da ŋa ni ti salle ke yi, Soninko ɲi me kuɲini ti ke salle yi. Soninko ɲi me kuɲini ti ke salle a kota ŋa. Ke salle ni maniya a kota ŋa. Ille wuro ŋa na ro i ga na ti xaso ŋari. Ma bana ɲa ga na yi, xasanne, banan kabun kota, tammun kota ni salle ɲa. Arafa ga na ɲa, illa karan ni salle ɲa. O ɲi sikki do me a kota ŋa nanti xa Kebere Waga. O na duwa me da. Lemine do xirise, ɲaxamala nun na gira kota ŋa. I na sigi tunkanu ŋa. Ɲaxamala, a wa geserendi, a wa jarendi, a wa tagendi, a wa jonkurunkendi. I wa gilla kota ŋa nan cigi tunkanu, tunkanu ku xa yi me a gille nan cigi do ɲaxamala no ko lemunu ŋa sikki xirisu ŋa, xirisu ŋa sikki. O suwa me kuɲini salli xore yani. Ay la karanga wa me ɲine salli xiro ŋa nan daga salli. O wa bakka do debe ŋa nan daga me kuɲi gando ŋa sorne gumbu ŋa kalla jago ŋa kalla to ko siru ŋa rono. A kota ŋo wa me kuɲini nanti me daga Kebere Waga. Ana Waga xallen ko ɲaxa xore a ɲi Soninkara kota ŋa. Gumbu ŋa kalla i gande ŋa dabarini. Me lemme do me lemme, i wa yigene, ke ŋa yigundi a wa yaxarundi. Xana, ke ŋa yaxarundi a wa yigundi, me lemmu ŋa na ri i na yige. Mani mana ni me lemmu ŋa ɲi yigene, na tu nanti kati me lemmen ni kati ye. Me lemmaxun ni hu xoro, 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 xoro ye, woro lunga i Soninkara ga ɲi koyi ko sirondini. Ken ni mani hoy, a ɲi tahundini, a ɲi gaja tello no do me naxa. An ke lemme, ke me lemme, an da wa gaja ta. An paba da an ke me lemme ŋa gaja ta, an ma da wa gaja ta. Ke su ni huwa i Soninkara na tinto e londo do me naxa. Soninko ma turi. I ga huwa dabari kun moxo bononi. Ku me lemmu ga na ra kote, wa yiganden kinni, wa yigene do me, i na daga ke kadi, i na daga ke kadi. Ni hinne yan xaro me di nanti. Ku wa ni me lemmu ŋa i ga sare sina banen di. Ke ni ho xore ya i de. Soninkara kota ŋa. A wa kallun gora xundi. Me lemmaxu. Nke me da nke ngari ŋe me lemmu la mu gaja te nda ngari na ko ta te an yugo kendi, an lemme kendi lembure ɲa. Kono ko ta de nke re me ɲa na ga kane. Ke su o ra ga laxadun kutini moxo be. Na soninkaxu na digamen bagando do me naxa, na me sagondi me yi, na hoyi go dabaro do me naxa, nanti n be lemmen pabani, n be lemmen mani, n be lemmen xone ɲani, n be lemmen gitani. A kota n be lemmaxu ɲi xoro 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 ya Soninkara. Soninko ɲi ke temurondini, modi nun na giri, i xa gan xawa soro benu kembere wagandi ga duwa ŋi dangi na du i danga. An ga na ke kembere wagande ŋa di duwawu ɲani. Yelli waga xadi, o ga na me kembere waga. Ar na waga xallen koyi. Na taqinnu maxa kahu. Taqinnu ni o ga lemmu ke be kitandi maxa kahu na jala bire loyi. Yelli jala ŋa na bire loyi. Sere be ga di ma na handa bire lay. An da konpe tagay, jala biren pay kiyay. O na duwa me da, yella Alla ga na jala bire lo, gelli bire ke ga na ro, yella Alla ga nta bagoy. I kun ga digame su konno wure ɲane gariŋe. O na sigere trinkande na maxa xoto, awo ko connexion tanganu da Afrique. O na taxa sunke mbire waga, na wutu gelli président Buba Konte Haja Ɲame, président d'honneur Bakary Silla, nan daga wara organisation président ŋa Gayi Gande ga, a di vice-président Hussein Ousmane Diagoura ga, nan daga ke ŋa ra conflit président ŋa, o na tan ke mbire waga, ke ŋa na Laji Saxo, nan daga wara diminu ŋa, i président nu ŋa, o di sun ke mbire waga, i gondo yaxare lemine ndo xiri su, xiri su i gono a do batte ŋa, ke ŋa ko Ba Musanu Saxo, nan daga wara Doro Konate nuyi, nan daga ke ŋa ra Mamele min ni Saxo, o na tan ke mbire waga. Bubakari Sankano, o na tan nan ke mbire waga. O ma Haja Sira Dabo, o na tan ke mbire waga. O ma Wagi, o na tin ke mbire waga. Daga na waro ya ko ŋa a do re mundo. Ho ho ga siti ke ya di. Horo ndo ɲaxamalanu, a do tunkalemu, do mangu, a do ɲaxamala kunda, o na taxa sunke mbire waga, o na siga xa dangani yere, o na ti waga do sina gabu, a na waga xallen ko, an da ɲa tannaxate yello ga na salli dome. Salamu alaikum, o na sigere trinkande na maxa xoto, gariŋo wan trinkande ndi. Oui, gariŋa Silla. Sangen ta da soben palle. Soben xa yimme ra nta daga na sangen palle. Sere lanta bada ɲana golle bane. Ko Alla ga nta duna su ɲana saxe bane. Soninko ɲi hetinu ku hilliya dabarini. Banan calle, a do sunxason calle. O ɲaxanun ni kuwayi. Ɲaxa tananu ŋo maxa de. Kun ga ni le ɲaxari ɲaxu, ma le ɲugo ɲaxu ŋa, a ga ni ɲaxa ɲa. I manciye, a ga ni ɲaxa ɲa. Yo xa nanti Alla ga da hobenu deŋe do nanti ku koto hilli xa di ɲaxa. Kun ni ku ɲaxanu hilliya. Bana ke ga na ri, o ga da kanda moxo be sallamaxo ŋa bakka. A koto na ille ɲa bagandini na kini yaxarun ŋa. I ɲa gollo na sallamaxen goro. O na gumbon xobo, o na digun xobo, o na jaxon xobo. Debe ɲaxarun na pare, debe ɲugun na pare, jarun ni dimmun curondi. A kota ŋa o sange, kuno sangandini. I jaru ɲani. A do ɲaxamala kunda su. Gesere ŋa kendi. Tege ŋa kendi, gerenke ŋa di. Xa jaru ɲana dimmun timmi, yaxarun na lege, igun na lege. Bito ku hilli noxon do, o na salle ke koyi nanti ke ni salle ɲa. Halle mine ŋa xaba da hari munda kota ŋa kagume ɲimme an da hare mundo. Bito ku hilli noxon di, soro ku benu golle ga hitina mininde ŋa, ku ɲana ken dabari nanti xa da ku xa wara, i xa na sallen dabari, i xa ɲa xa do kura. Parce que bire noxon da na diya, o ra nta bada ɲana sunnoyi, o ra nta bada ɲana ɲaxayi, o ra nta bada ɲana kurunu, o ra nta bada ɲana sehene. Bire noxon di ɲaxa, a na, a no biren diya, plaisir ɲana a ga yonkindi, a ga ho sirono yonki ke. Ken xa na ho a sirono, o haqilen na toxo day. Banan calle ŋa na ra kota ŋa. Horo lemmu ŋa, i wa kitti maxa saxen dabani, kitti maxa saxen ni mani ya na humundu, i ga kebe kinni ɲaxamalanu ŋa. Gelli bucunu i da wa demini. Nanti, xa bulu bondi, a xa n daga suwa, ma xa n daga xesi, ma n ga golle be dabarina, an na ho kahume me. Gelli nda bugu do kara be, ɲaxamalanu ŋa na sehi na ho a wutu na kini ya, ke na horo a xun noxo ɲa di, gelli sase comen cexe te ɲa n baka. Sikka ŋa ra di, ke ni sangume ɲa, sangume ha, kutan kambe ŋa an na temu. Gella ga toru hilli a ma la ceɲen. Horo lemmu kuna kundu ɲa kota ŋa. Ɲaxamalanu ku xa ni worolu ɲa dabarini. Ho ho yi worolu dabarini a kota ŋa Soninkara. Salle ke bito ku hilli. O wa ɲaxana. O na, i na lemunun xa wara, i xa na sanga. A xa na xa yiramu londi, a xa na waso, a xa na yambe. Alla kute heti de. Keniya, kena siraxun noxo ɲa di quoi. Hadamarenme ŋa na tampi, an na ɲaxali. Et puis sun xaso ŋa na tinto, an da xenpe xasu sikkiya, an ŋa moxon cirondi nanti sun xason payirini. Sun xaso ke linŋoye ŋa, a xa da kita déjà gella, an da tinto xasu sikkiya. An na ɲaxali nanti sun xason toxo xasu yille, xasu sikki, me ga ti koye, me ga ti xumbane. Sun xaso ke da ke ɲaxali ro hadamarenme ŋa. A kota ke ga na ri xa da xa na yamba, ken xawa dangini. An da dangi xadi an na ti darume, darumen kitere, o sallen kamma. O sallen kamma, o fetin kamma, o yegen kamma. Ke su na huwa sirono hadamarenme ŋa. An ga na serino be bana ke xa sallen na xusari. A ga na daga wari ke ɲaxandi. Ken do xusu ɲaxando murta ɲaxanta bana. A do ɲaxanu benu go maxa debendi. Ke su ni yambaye ɲa, ɲaxan xa na huwa sirono. Sangen ga ho sirono, seren ga ho moxo be. Soben xa na ho sirono. Kusu jatigindi sobe ɲa, a ke ɲa litu kusu. Gariŋe. Ke ɲa na kota ŋa Soninkara i ga yambene. Yambaye ke a na soninkaxun noxo ɲa di. A wa lemme ɲa na lensiren ŋa. An na du do xoto na doroko sire mundo da garini. An na du do xoto an na sila handa mundo na horanji banda an daga demini. Be su ga duna di Soninkara i ga na ɲaana ŋa, ke ŋa ɲa siran xabila su yi. Sere banen tana ga duna su i gana. Sere banen tana duna su ga i gana. A sere su ga Soninkara i ga na ɲaana ŋa quoi. Ke ya no ga salle ke sallini, Soninkara ɲa yambana do ke ya, harsa sallu ko maxa, xo ma ga xabila su di, xo ma ga sere su na, a wa dambe su di, a wa xille su di, an cange ŋa no ŋa. O ku sange ɲani, banan callen do sun xason calle. Ke kota, i wa yaxaren su tullu, a ga na ɲa lemine ɲa, a ga ɲa xiti sengi, ni su yamba, ni su jago, ni su doroko sirulliya, a kota ŋa, an ta sere ŋari ɲaŋero sere haranpare durantono. Deben cu a ɲanbe na kota ŋa, yaxanbanen xasu an pare na kota ŋa, o ga sikki do me na, me ke bire wa ga kota ŋa, ku sallu mana ɲa ɲa Soninkaro gi dabarini. A na sere go ɲa lensiren ŋa, a na daga bulu bondi xasu yilli ti sallen payirini, na salla maxan doroke mundu. Ke doroke do dorokon kuttun ga nta bana, ne i gandi sere i ga kota ŋa do i gandun ga nta bana. Ke ya ni Soninkara, o ga ku dabarini xa huhe. O ku ni dina gumu ɲa, dina nda ku dagando dangani ku bito hilli. O ni yamba, banan calle biton pilli do sun xason calle. Et puis soron ŋa continue me kuɲinden dabarini. Ma hakkati late nanti xa ke bire wa ga ma xaso ke kan kara yimme. Soron ɲa dabarini kanni ŋa. A kota ŋa ɲaxamana nu ŋa sikki do tunka nu ŋa wo i ke bire wa gana. I wa kanŋen kinnoyi, i wa xasin kinnoyi, i wa illen kinnoyi. O na ta barika tunkon dangani daru. O illen ki xade o ga tindi dangani a barika. O da Bamako biron kuɲi. Talla Dukure o kuɲinden ŋa katta xayi. A do Mamma Wagi. Nan daga wara Mamburdu biron da mancuyi. O kuɲinden do tiganden do xantanden ŋa katta xa suyi. O na tuguru liŋa do xeera. Laja Medi Silla, i ga tini Kandeba Silla, ke ni geringe ke soɲa. A ga ra poche, o ga temu be kama, temu ke toxo ŋa ni nanti salle, ke bire wagande kati horo ŋa, horo na taxa sunke bire waga. Alaja Medi Silla, i ga tini Kandeba Silla. Nan care xa ɲaga xa soxande taxura ke ya Faransi, kota be ga xo lenki. O wa Soninkon debe xoore ŋa Bamako, Bamba ɲari. Hangen do giden na. Salamu alaikum. An Buba wante ma keso poche de, a tina trinkande ɲa di. Wala président Buba Konte da taro ɲari ti, ti wa trinkande nda ma perti, a ti wa trinkande ɲa di. Sixu Sira an ke so. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sixu Sira, o na tandangani Sira Bamako ri. Ke bire bagande xa da tirindi. Gari ɲa da temu ɲankandi, o da ho kadi Soninkara ga ɲaana moxo be. O na branka tunuwa, i ra nta konni kota bane. A ɲille tirindi nan to ɲimaninu dabarini a noxondi. I ra ɲille wu ɲi ɲaana a noxondi. Parce que ganni late. Murta ɲaxa, a do bana ke sallen ma ɲi me da kille. Konu ɲi ra ɲillene ganni, modi lemu, ku benu ga nta ɲaxamun da. I nda giri salli xiro ŋa ta, murto benu ga ke loyigu ŋa, i na xo sigira mu ɲilla, o ti ke ɲa da tigira ɲille. I na kuhune lay me ŋa, i na doroke lay, i na ŋuno lay, i gu xora ɲiramu sikka dutu. O demu sene ke i gu xora ɲiramu sikki kamma halle. Nanti mani mana ɲa yi. Katta nga rono yugundi, amma ɲi da hurungoru ganni. Katta mbilla ro yugundi, ndati hoho yugo. Igun bagande nga ke gunne ɲa karaŋa. Na wutu imbi kalle ŋa wo, na wutu kure ŋa wo, na wara habande ŋa wo. Murte ma ɲi da. kunŋa. Xa ku yiramu sikki ga na ra ŋa kota ŋa, ke da koyi nanti an da n paba sumbana. O na ri sehe ken kamma kota, koyi n da ŋa sehe demu sehene ken kamma. Banan Cuxubanŋe ga na ri kundu tanni ga na jaxon kari. I na xusa yiramu lo lemunu ŋa. I na ti ro yugu di ni yiramu li a kota ŋa, i na salle ke biton pilli ya la, i na ti xanban kurumbo. I danginte ŋa komo yaxarun ŋa xuwun timmi ya goron kinne, garanka yaxarun ŋa sehene de ya, jari yaxarun ŋa sehene de ya. Ɲaxamala kunda kolla ku kumani me su, i wa goron kinna xay. I na ti yaxanban kurumbon pay. Sixu sira bana ɲaganay lahiya ŋa kalla, gelli alimami ŋa ni lahiyan kari. Be su wi xallen karini, gumbu ɲaga kalla, yo kulla ba kalla gelli suxuba hana. Kundo lahiya ganta bana, gelli ku ŋa ni tontonŋe ɲe, ma ku ŋa ni ci xubonte ɲa. Be su di tiyen kita. Sixu sira, o na mani mundunu kita, o na kati yaraxato ɲa. O na yaraxata, nelle ŋa na ri kita, me lemu ŋa yige njoppana. O na yige, o na hugu. Debu moxon ta bana, illa kara ke sallen caxa ɲoxo, a bita hillandin kota, ke ɲa toxon ni sallen caxa ɲoxo. O ku xa ɲa ga ɲi barabon dabari na kota ŋa, sinun na me ɲi, a xawi wurundini, a do kursun ta bana. O ti barabo, xo an ga da ko moxo be, a xa ti barabo. Yaxanbanu ŋa sette, hoho yi modolin dabarini. Murto ŋa sette, a kota ŋa siwurunde ŋa dabarini. Sange do soye. I wa xaliyene sigi maxa lemu ŋa kota ŋa. I wa biranu nonono. Ku ɲamu maxa ganni. Masibo su nta baka barabo ke noxondi. Sixu sira. Ken ni yugun cange ɲana koy, marahanu ŋa katini. A koto ɲi o ndo ɲaxa su dabari fo sinta xenna ŋara diya. Tubabunu ŋa ti l'ami de l'homme, i na do siɲe, a do wulle. I ra wa yonkin kisini kallen ŋa. Sixu sira ke kota o ɲi barabonun dabarini. Nelle ŋa na ri, nellandi muɲan katini. O na me ɲini bera xoro ɲe. Place xoro ŋa kota ŋa. Jaru ŋa dondonŋen timmi, wa dindeŋen timmi. I do sihe ŋa me, i do geserun do garanko. A do finanon do sakkon do mabo, be su yoro lun dabarini ɲaxamala kunda holla ko tamiro hillo, banen taballe bane ti. Be su ni sigira ɲa dabarini. Ken da ɲi yaxaru ku pere. I da mani rondi maxa ɲettu benu gan xabaruno tago ŋa hobe dabari na wutu surume ŋa nan daga bara, awa kanŋe ŋa, ŋeɲeme ŋa torondi na wara xasi lemme ŋa torondi. A kota tago ŋa i worolu ŋa ni kebe i wa dabarini. Garan kon xa xalle ŋa ni kebe i wa fatanka dan dabarini. I wa sahawun dabarini. I wa tanka lemmen dabarini. I wa yaxaru ku yanbana kota ŋa. Salle ɲaxari a su faranpare ɲani. Giya ɲana su ya kota ŋa. Ke kota rolu gabe yan dabarini. Sixu hari soro ɲe ɲaxanu ŋemundine yaxare ɲaxa. Na gemundi ke salle wuron kota nanti salle ndi sange ɲe. Be su gan xawa yanbana. Be su gan xawa ɲaxalini. A kota ŋa doro ko kurumba yimme ga ma kita maxa doro ke kebe ga maxa giya ŋa i wa yanqini na xurandi na kambari. Na bula. Ama hora ko ke bonondi de. An do doro ko bane la ɲi xasu xaxu sallu ɲeri ɲana. A kota ŋa doro ke wo xanne ŋa hobe gan pasu basa ke doro ke ŋa, ke ŋa ni barke ŋa. An ga na bugu noxu su soro ŋa n payini. An ga kawa doro ke ke, an ga da ran xanne ŋa tanni giya wande. A kota barabo, a ɲo sangendi, go a ɲana suxuba ŋa, go a ɲana nelle ŋa, jamanu ga nta bana. Xa salle ke kota hanan pede, a ɲan xawa ɲana illa karaɲe. Ma sallen caxa ɲoxon kota, i ma asbita sikandin kota, debe be ndage madi, ma xaba xa barabon dabari. Parce que yugu sirin cange ɲani sin cange ŋa. Hadamaren me lanta ɲaxali noxo su singanta taxenganta di. Yoxo sira wo ɲi kunno ku dabari na kota ŋa. Lemunu ku ɲorono yugundi a kota ŋa. Wo da ŋari xadi sasa, i gonu wa dabarini salle ŋa ne yogo xumbane nanta moxo salle monondi na yo kulle rimunu ŋa. I gonu wa dabarini illa karanga imme dura, a xa gana gemu kebe di. Ke ɲa no lada ke imme. O ra nta tini ku xalle ke a siren do ku xalle ke ma ɲa. Soninkara ga da hoho dabara da dabari timmana i da xenciya o ku lenki ga he. Na gemunday. Hoho ɲani moxo ɲa di. A kota ɲaxamala nunga gilli. Geser tawa me batta na lodo horo ŋa nan dagi kebire waga. Tagon ɲi me batta kota ŋa nan daga kebire wagandi. Garanko ɲi me batta kota ŋa nan daga kebire wagandi. Jaru ɲi me batta kota ŋa nan daga kebire wagandi. Hatambinira ɲaxamalanu o na taxa do golle. O da tagon kuɲi tunkaŋe ŋa. Hoho ga siro tage ɲani, ho be nda bono tage ma ken dabari. Garanko ŋo daga kuɲi kuliyo kundi. Na jarun kuɲi nanti sange suranta ɲana ku jaru waga hira la na dimmenti mi yalla na gambarenti mi kuɲa la na sene. O na ille o ma mungu jonkurun ko ŋa jonkuru ɲame. Sange ranta sironi kunga he sobe ranta sironi na kotange kunta kenga tati. O na ille ga do na to ma mungu geser tay. Nanti histoire horo ŋa ni tanga. Hadamaren men bugura na wutu Wagadu yi, nan daga wara Kusatay, nan daga wara Kagortay, nan daga wara Karangaluyi, a tuwaxu ŋa kubenu yi mendi, ken ni kusantagen do gesere ɲa yi. O na ti jaxa meci gumun ni hatambinira ɲaxamalanu ɲa yi. Xa kusu di kahumante ŋa, waxo fantaŋe, a di noxudu honcu na sambanjara giji meɲa di. Ken ni horo ɲa. I ku ɲana Gine kondo sedibengen xobono, i ku ɲana tongen do panden xobono, i ɲana o goliyo ku xobono yi. I ku meri, i ku ɲa, jonkurun ko ɲa merina kota na soron cuturi. I na kusu suturina kota kundi horo koy. Jaxa kesu dabari hora ko kiyadi. O na ta xannu wara kota katti tubabu ngar no ku développente ɲaɲi. A da ɲi hoho maxa. Alhaji Amedi Silla, i ga tini Kandeba Silla, garanke na mbuku xa ɲa ga te bebe toxo ŋa ni xesu ŋa ne. Taxura ke a Faranci, kota be ga xollen ko wa fangen do giden naxa Bamako. O na ta xa do ɲi salle, xa do banan calle do sunxaso salle. Axa do doxote, xiyartu Soninkara. Lada siru ɲa ɲo maxa o ga di bonondi. Harsa koto ŋarini warini kirindi ni sigindi. O do tallo toxundi do keɲe. Salamu alaikum. Sixo sira ke so ɲani ke yo gara pose Kandeba Sillay. Kulobu numéro 1 kamma. Alhamdulillahi lenki alhamisa ŋurondi. Araba ŋurondi. Inshallah sunxaso jalle. Bamako salle lenki tarata ŋa. Duna su kutte ŋa salle noxun bane. Assalamu alaikum. Alaikum, kulobu ni hanan kamma Kandeba Silla. Alhamdulillah, président Buba Xonte, o dan ke so mugu. Anti dina silami ɲalli ti banan callen do sunxason callen ŋa na ke ɲa wajibi ŋa silaminun kamma. Yelli ken kane, salle ɲi soninko maxa ba, o na tanda yabo, salle ɲi no ŋa ni. Awa hinna gisitene xa har sasa. Sallu ɲi no, i da sallu ɲugonu wara, na sallu ɲugonu toxoy battendi, ken ga no ga tini ho be da ŋa jalamun jala, mo ga tini gurubu gurubu, mo ga tini negan callen de xaso. Ken calle ɲi soninko maxa. Gelli, gelli, gelli dina Muhammadu Gamari. Soninkon do ken calle ɲi domeya. Ken calle wa gisitene har sasa. O wa tini ke salle da ŋa jalamun jala. Ke salle ga na ke xasanne ŋa na kabun kota. A tammun ŋa kumbane, ke salle dabarini ken calle yayi. I go na ti negan cellandi xaso. Soro ɲugono xusa toxon coxondi ti xasanne. Bo soro ɲugono na ta da ŋa jalamun jala. I go na ta da gurubu gurubu. Ke kota ga na timme, xaso ke kabun kota huturo ŋa na ri, wa tini yalamu yala, wa kitte ŋa la jigino nda kota ŋa ni gurubu gurubu, soninko moxo ɲa xa hude. Mo gari masala ken kamma kota rintondi. Ke jalamun jala, ke gurubu gurubu, ke negan cellandi xaso, ke xasanne, a da ho gabe ya dabari Soninkara. Soninkara salle ɲani ke kotay. A kota ŋal yaxaru ɲi kuyini ke xaso di. Nda nega lemmen ku yaxare. An ɲi da an kawundu sella, mona ta neganu. An ga na dagi sella kota ŋa, i ɲi sinun kinni, i ɲi nanun kinni, i gonu ɲi harun kinni, i gonu wa silin jaxe lagana kunda di yellu ni kinni nega lemmen ŋa. Wati ni ndan ku yaxare, a kota ŋa, saxo ŋa gilli nan dagi gare ɲetu yaxaren kitte ŋa nan tinda kewtu lemmen da. I sellandin kuyen ŋa. Ke sellande, a Soninkara kota ŋa. An do sellande ɲa lo na nega kanda, an nan pira ke sella. An na ti nega laxa sella. Jaxa ke digame ni tonŋu ɲa yi. Ke digame giri kan moxo wa, moxo ga ri siha kamma kota ɲugoy ta bane ranta ɲamana. Manda sellande lonti Soninkara. I ga tini kaw sellande. Manda arti Soninkara. Ke sellande da ho gabe sirondi. An ga yaxari ngabe ŋalla kanunda kite ke sellande ya da kota. An ga nega lemme ŋalla kota ŋa, ɲa banna ŋa, a kite ke sellande ya da kota ŋa. Nega lemme wi jikken cirondi na kota ŋa, nan digi nega sella. I ga na ri na ti kawun xora, laxa sella. I na xusa kake noxon sella, i na ta an namani munda. A ga hobe munda na ko, a kota ŋi ɲa dabarini. Toroko ɲi kinni, munanu ɲi kinni, sugu ɲi kinni, jaxo ɲi kinni. Hari sinu ɲi kinni ke sellande di ndan ku sita. Hara si se ga nta nega dangani. A wa tini ke si be ga si kinda tankina ŋa. Tanu naxati ya na si ŋa. Mana tindan ku xotte, xottu segi ya na si ŋa. A kota ŋa soro segi ra ba kappa sindi. Soro hilli ta. Soro hilli ta xuranu hilla ɲa soro segi ya. O ɲi kiya xilla kota ŋa nanti xotte. Ke su ɲi koni a kota ŋa do nega lence lande mbatte ŋa. Gurubu gurubu. Ke ɲi o kota ŋa buba o kota nundi buba xonte anda ke tende. O na ti gurubu gurubu, mo na ti xasanne, mo na ti ncellande. A kota ŋa, an nan nega sella, a nan ku. Ta hana ta hilla, ta sikkandi ŋa, ken ni xembele ŋa ɲa, mo na ti kunkumba. An ken xana ho ta na daga kinan negayi. Ken bira xana ille kontine ne ke sellande xadi ma duna gangiri. Ke sellande heti nan tan nega gani kiran ke ŋa bane an ŋa ɲa gana de. Ayi, nke gana Sankala nke ɲa gani ŋa, no xabila ɲa kono. Sankala jare nega ni. Sankala kome nega ni. Sankala hore nega ni. Sankala tage nega ni, Sankala gesere a suna nega yi. An do hobe gemunte ŋa na kota ŋa lemme ke ba gille nanti kaw laxa sella. Ken peta ma do hobe ga saxe habe de. Ganni coronda sumpu ɲa tahu na xatin cahu. Karangallun ke ɲa gana ŋa karangallun ni suna nega yi. Xabila su ga ti. Ke ŋa ɲa garanke ɲa, ke ŋa ɲa tage ɲa, ke ŋa ɲa kome ɲa, ke ŋa ɲa gesere ɲa, ke ŋa ɲa jare ɲa, an nega na su yi. A kota Soninkara da tappe ɲa dabari, na giya lo hinu ŋa, na hinu maxa soxundo kane, o ku haɲana sababu ga su bonondini. Ke kota an ti na su da kawwa. Ho ho gani ke xabila, an maga bugu kabe de. Gella an maga bugu karangalluwa. Karangallu tagen nan nega yi. Karangallu komen nan nega yi, karangallu jaren nan nega yi, karangallu garanken nan nega yi. A kota ŋa an na kusu xillin kawoyi. O da exemple ɲarti. Ka kota ŋa gurubu gurubu a na kiya di. A kota jalamun jalan xana ke kota di. Ndelle ŋa na ri kundu, i ga na ti gurubu gurubu, i ga na gigino gurubu gurubu. An ga gilla kota ŋa sinu ŋa sikki, i na kusa xirixe liya, i na girindi nan digi yalandi na debe ɲala. Hari sere ga nta kake da kota ŋa, i wala lemine mundu na sike wurundi. Nanti su salle ɲani. A kota waxa i gandi siren dabarini, a xa wa ɲaxamanayi. Yo xa kebire waga nta kendi de. Xa xoy nan taxa da xa kebire waga, an ta konni gurubu gurubu ke yi. A kota ŋa ke kota xa, o ɲa dabarini. Ke kota xa, o ɲa fetene. Ke kota xa, o ɲa sangana. Ke kota ɲi dabarini buba xonte. Soninkara ŋa muku noxo yogoni nanti n dagin xasanne lagin neganu yi. A gemu xasannen kabu ɲa yi lakara na ɲa tammu ŋa. Yo xa sellande ke, golle ke me toxo no maxa gurubu gurubu ɲa. Mo na ti jalamu jala, mo na ti nega sellandi xaso. A toxon ni ke ɲa Soninka xannen di. Yo noxono yogo n da de honde nanti n xasanne. Bon, sere be ga ma famu, i na do ke kota yi, be su ga da hamu moxo be Soninka xonde taxuranu nta bana. Be su ga da ko moxo be. Ke a toxon ni ti jalamu jala, mo na ti gurubu gurubu, mo na ti negan cellandi xaso. O ɲi ke dabarini. O do ke giri gelli halliya, gelli Egypte taxendi. Ke ɲo maxa. Yaxarin gabe ya da ɲaxe ŋa yi, a su ku yi ti ke yi. Yaxarin gabe ya di nega lengi gabe, jare lawa hore lemmen ku i na kota an ga na daga sella, ti kawlan cella. A na ti hayi nda ŋa yaxare be munda. An ta ti mere me kinna ŋa de, a ni tunka ke yare men kinna ŋa. A kota nda kinna ŋa xa wa to xayi xa. Parce que gannin coro ɲi me kitte ɲa di. Jari lemme lawa daga na hore lemme ɲaga na ti kawlan cella nin ku yaxare. Xa ɲare me ke ma kare ke ni do toxo nanti ndan ku yaxare. An ga kebe, a ne ga kebe re me ŋa no ŋa. A na ti da kina ɲi toxay, an ta bakay. Ganni ŋa parce que be su ho heti me. An pon nan kapalle makiyay. Xo da kunna ga nu bonondo do menaxa, o da siraxun bonondo do menaxa, o da damben bonondi na xillen bonondi. O da simmo na huwatu. Gannin coro nda lada sire ɲa dabari na waro kani buba xonte. Lenki soro ɲa sababu o da su bonondi. O kura na bonondi na ko kura nta sirondini. O ra nta jammu soxondini, o ra nta naxan cirondini, o ra nta xabila dabarini, o ra nta xille dabarini na name dabari. Ke ya toxo ni ti Soninkaxu daaru. O na habo nuwari, kunbenu ga da jammun taxo kane. Jaxa nga noxu jammun ŋa habe ɲaana maxa. O na ti habo na nuwari. O ku da si ma tin paba da ho toxin kane ra ga da naburen toxin maxa ta sinu ndo hoyni yabo. Xa da ho xore toxo kane kebe ga n pungo ke su yi. Parce que o habanu an do ɲa horon ŋa. Be su ni haba hore ɲa, ken ga ɲa xabila su yi. O na siga xa da ira, Alhaji Amedi Silla, i ga tini Kandiba Silla, ken ni Buba Xonte keso ɲa ga da poche, club numéro 1 kamma, o ga l'an 2021 di, sunxaso ncalle ɲa ni, a wuron kota, o ku da salli tarata ŋa, duna su wa salli na araba ŋa xumbane, a lebe Alla, yella Alla ga na sallu ku su rago dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.